פיין, זאגט די הייליגע משנה מל דף ע"ח עמוד א', המלואים, המלואים היו באים כמצה שבתודה. ס'איז געווען מלואים בימי משה. מ'האט געלערנט לעצטע דאס איז געווען די נושא פון די לעצטע וואכעדיגע פרשה. די וואך פרשת שמיני האט מען שוין געענדיגט מיט די מלואים, ויהי ביום השמיני, שמיני למלואים, האט מען שוין געענדיגט מיט די מלואים. אבער גאנץ פרשת צו, אדער א גרויס חלק פון פרשת צו רעדט ארום די מלואים. יא. מלואים היו באים, דארט האט מען געברענגט מנחות. כמצה שבתודה, ס'איז געווען דריי ערליי, שכוח חברה מאיר, ס'איז געווען דריי ערליי סארט מצות דארט, און אזוי ווי די תודה, די תודה האט דאך דריי מצות, מיט איין מין חלה. פיין. חלות, רקיקן, רביכה, ווען איך שטייט דא חלה מיינט מען חלה מצה, נישט חלה פון חמץ. okay. חלות, רקיקן און רביכה. דאס איז געווען דארט. okay, דאס איז געווען ביי די מלואים בימי משה. נזירות, okay, וואס איז נזירות? נזירות, א נזיר ברענגט אויך מצות. פיין, וואס קומט מיט זיינע מצות? היתה בו שתי ידות כמצה של תודה, חלות רקיק. ער איז נאר, ער נישט, ער האט נישט די גאנצע, פשט אזוי, ביי ביי חלות שבתודה נעמט מען צען עשרונים, כלומר א איפה, און אין די צען עשרונים צוטיילט מען אויף דרייסיג מצות, דריי מינים צען פון יעדע מין, אזוי האט מען געזען נעכטן אין די דף. חמץ, פשט אזוי, מען zoom ט אביסל מער ארויס, ס'איז unnecessary האט מען געטון anyway, אבער געשטאנען אזוי, א קרבן תודה ברענגט מען צוויי איפה מעל. פון דעם צוויי איפה, כלומר equals צוויי איפה, equals זעקס סאה, אויכעט equals 20 עשרון. די 20 עשרון צוטיילט מען אויף צוויי. איינס חמץ, איינס מצה. חמץ מאכט מען פון דעם צען חלות, יעדע חלה איז א עשרון. גרויסע בארכעס. פיין. יעצט דעם דעם אנדערן דעם אנדערן די מצה די מצה צוטיילט מען אויף אויף די בעצם האסטו אזוי האסטו וואס צען עשרון צוטיילסט עס אויף דריי און יעדער איינס איז א מאכסטו דערפון צען חלות מצות so דו גייסט אויסקומען אז אנשטאט א מצה א עשרון דריי מצות אן עשרון beautiful יעצט נעם אוועק די חמץ part די מלואים בימי משה האט אויסגעזען גענוי ווי די מצה שבתודה כלומר צען עשרון דריי מיני מצות, און נזירות איז ענדליך, כלומר צען עשרון, אבער פון די צען עשרון מאכט מען נישט דרייסיג מצה, מען מאכט צוואנציג מצה, ווייל מען מאכט נישט קיין רביכה. נמצא עשרה קבין ירושלמית, שהן שישה עשרונות ועוד יום. און אביסל. זעקס עשרון און אביסל. אה ניין. I'm sorry. so ביי די נזיר איז נישט, ניין, כ'האב נישט גוט געזאגט. ס'איז נישט אז מ'נעמט צען עשרון און מ'מאכט דערפון נאר צוואנציג מצות אנשטאטס דרייסיג מצות, ניין. מ'נעמט נאר די amount פון מעהל וואס מ'דארף האבן צו מאכן די צוואנציג מצות וואס דאס איז זעקס, יא אבער דו מאכסט דאך פשוט ס'איז א דריטל, ס'איז צוויי דריטלעך, יא, ס'איז three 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 three, עד סוף כל הדורות, יא, so דאס גייסטו דארפן טון, so ס'איז ס'איז אנשטאטס צען עשרון איז זעקס עשרון, און ועוד. יא. זאגט די הייליגע גמרא מנא הני מילי. מנא הני מילי. I guess די מלואים. אמר רב חסדא אמר רב חמא בר גוריא. okay, איז לאמיר זען. מנא הני מילי. אמר רב חסדא אמר רב חמא בר גוריא דאמר קרא מסל המצות של לבני שם לקח חלות מצה אחת וחלות לחם וחלות לחם שמן אחת רקיק אחד. אה. okay. so האסטו דא חלות מצה אחת, חלות לחם שמן אחת, רקיק אחד. okay. בשלמא חלות חלות חלות. רקיק רקיק. אה, נו מיר אזוי, איך קען דא identify ען אין די פסוק צוויי items, די חלות ווייס איך וואס דאס איז, א חלה איז א חלה, א רקיק איז א רקיק, וואס מען וואלט היינט גערופן א cracker, אדער א מצה, דאס איז א רקיק. okay, שמן מאי נינהו, וואס איז דאס א שמן? לאו רביכה? פיין, א שמן איז א רביכה, דאס איז און און פיין, איז דאס איז די דאס איז די דאס זענען די דריי וואס איז דא ביי די מין מצה ביי די תורה. מתקיף לה רבי אבהו, אימא אנטא דמשחא, ס'איז אנטא דמשחא. וואס איז דאס? ס'איז אזא מין, אזא מין טייג, ס'זעט אויס אביסל אזוי ווי א donut, יא, ס'איז אזא אזא שטיקל טייג וואס איז deep fried און דאס, okay. עס איז נישט פונקטליך א רביכה, אפילו א רביכה איז נישט אזויפיל אנדערש, אבער ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין רביכה. אלא כדאמר רב נחמן בר חסדא משמיה דרב טבלא, זה קרבן אהרן ובניו אשר הקריבו לה' ביום המשח אותו, וכי מה למדנו לבניו ביום המשחו. okay. וואס האבן אהרן'ס קינדער, פארוואס דארפן אהרן'ס קינדער ברענגען א קרבן ביום המשח די טאטע זכרונו לברכה? יא, פשט איז אזוי. זה קרבן אהרן ובניו ביום המשח אותו. אותו? אותם. יא, איז פשט איז, עס זעט אויס ס'איז דא א קרבן פאר די קינדער, מיט דעם אז יא, וכי מה למדנו לבניו ביום המשחו, אלא מקיש חינוכו להמשחו. מה המשחו רביכה, אף חינוכו רביכה. okay. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אונזער רב זאגט אז יא, ווייל בימין, בימין, האט ער confirmed אז ער מאכט די סיום? משה ווער? משה בראנער האט מסכים צו שטעלן קאווע? פיין, so אונזער רב האט געזאגט אז אויב דער וואס מאכט די סיום שטעלט די קאווע קען מען טרינקען קאווע. פיין. איז מה המשחו רביכה, אף חינוכו רביכה. איז איז המשחו, ביי המשחו שטייט, okay אונז גיימיר עס טרעפן. דאס איז א מנחת חביתן. מנחת חביתן, איין מינוט. מריבכת, דארט, פיין. איז beautiful. איז דאס איז געווען, דאס איז א רוויחה, יא. so די מנחת חביתן. beautiful. איין מינוט לאמיך לאמיך דא אים חזק'ן. פשט איז אזוי, די מנחת חביתן איז א מנחת רוויחה. so יעצט, די כהן גדול ברענגט דעם קרבן יעדן טאג. כהן הדיוט ברענגט עס ווען? ביום המשח אותו. beautiful. און ווען א הדיוט ברענגט עס איז עס סתם א רוויחה. נאר ס'איז אנדערש אביסל אבער דאס איז די דאס. על כל פנים איז איז דאס איז די beautiful. איז אזוי ווי ביום המשחו איז ברענגט מען א רוויחה. פארקערט. אזוי ווי ביום איין מינוט ווי שטייט עס ווי שטייט עס זה קרבן אהרן ובניו אשר הקריבו ביום המשח אותו. דאס איז די מנחת חביתן. פיין. ביום המשח אותו. וכי מה למדנו לבניו ביום המשחו? אלא מקיש חינוכו להמשחו. מה המשחו רוויחה אף חינוכו רוויחה. און ממילא די המשך, איין מינוט, so לגיב מיך א second. די יום חינוכו איז די מילואים, דאס איז די ווארט. די חינוכו איז די מילואים. און ממילא די מילואים, וואס דאס איז געווען די חינוך פון אהרן ובניו, איז אויכעט געווען די די רוויחה. אמר רב חסדא, כהן גדול המתקרב לעבודה. א כהן גדול וואס איז מתקרב לעבודה, דאס מיינט ער גייט יעצט אנהייבן טון די עבודה די ערשטע מאל, צריך שתי עשרונות האיפה, אחת להמשחו ואחת לחינוכו, אה, ס'איז יענע טאג, so כנראה איז בכלל זיין ערשטע טאג, איז עס אויך זיין ערשטע טאג פון זיין א כהן? אדער נאר פון א כהן גדול? איך בין נישט זיכער אויב ביסט גערעכט. אזוי ברענגט ער, אזוי ברענגט ער מפרש. okay. איך זע, איך פארשטיי, איך זע. איך האב פארשטאנען אזוי. און מר בר רב אשי אמר שלש ולא פליגי. אה, זייער גוט. דאס איז די גמרא אליין איז מחלק. ולא פליגי. הא דעבד עבודה כשהוא כהן הדיוט, הא דלא עבד עבודה כשהוא כהן הדיוט. איז אזוי, אויב לא עבד עבודה כשהוא כהן הדיוט, איז דעמאלטס דארף איז האט ער א חינוך פון האט ער א המשך פון א כהן גדול, און א חינוך אויך, יא, איז האט ער ביידע, איז פשט ער ווערט introduced צו די עבודה דאס ניי, און ער איז א כהן גדול. אויב איז האט ער קיינמאל נישט געטון די עבודה אלס כהן הדיוט בכלל, דארף ער ערשט כאילו אריינגיין אין די עבודה בכלל. איז גייט ער אריין אין די עבודה, ער גייט אריין אין די עבודה ווי כהן גדול, און ער איז א כהן גדול. דאס זענען די דריי. נזירות איז פשוט א ידות כמעט שבתורה. אויב ער האט נאך קיינמאל נישט געטון דארף ער ברענגען דריי. דאס האב איך געזאגט. יא. ווייל צוויי דארף ער ברענגען אלס כהן גדול און איינס ווייל ער האט קיינמאל נישט געברענגט. דאס האבן מיר יעצט געזאגט. יא? okay. נזירות איז פשוט א ידות כמעט שבתורה. תנו רבנן, שלמיו, לרבות שלמי נזיר לעשרת קבין ירושלמיות ולרביעית שמן. okay. פיין. ביי תודה שטייט די ווארט שלמיו, און דער תודה לערנט ארויס פון דארט אז לכאורה א תודה נישט קיין שלמים, וואס איז די שלמיו? נאר זבח תודה שלמיו, אז א תודה ווערט אנגערופן א שלמים אויך, ס'איז נוגע אסאך הלכות, אבער אבער וואס לערנען אונז יעצט ארויס פון דעם שלמיו? שלמי נזיר באקומט אויך עשרת קבין ירושלמיות און א רביעית שמן. יכול לכל מה שנאמר בענין, אז ער זאל דארפן ברענגען ממש א גאנצע קרבן תודה, תלמוד לומר מצות, אז נאר לגבי די מצות, נאר דאס לערנט מען ארויס, אבער די חמץ נישט. מאי תלמודא, וויאזוי ארבעט דאס? אמר רב פפא, דבר שנאמר בו מצות, לאפוקי רביכה דלא נאמר בו מצות. פשט איז אזוי, ווען אונז גיימער ארויס לערנען וואס דער נזיר דארף ברענגען זבח תודת שלמיו, פשט איז אז ער גייט ברענגען פון די מצות פון די שלמים, פון I'm sorry פון די תודה, זיין שלמים, די שלמים פון די נזיר, גייט, וואס האט אין זיך מצה, וואס די תורה זאגט נישט וועלכע מצה, די תורה זאגט ער ברענגט א סל המצות, די תורה זאגט נישט וועלכע מצות, איז זאג איך, לערן איך יעצט ארויס זבח תודת שלמיו וואס ער ברענגט די מצות פון א תודה, אה, איז אויב אזוי דארף ער ברענגען אלע דריי מצות, יא, ווייל א תודה ברענגט מען דאך דריי מצות. ניין, ניין, איז ער נישט. פארוואס? ווייל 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 א רביכה איז קיין מצה. איז אויב רביכה איז קיין מצה, איז גייט ער נאר ברענגען די מיני מצות וואס די אין די תודה. דאס זענען צוויי נישט דריי. דבר רבי ישמעאל תנא, מצות כלל, חלות רקיקן פרט. כלל ופרט, אין בכלל אלא מה שבפרט. חלות רקיקן אין, מדאחרינא לא. יא, אבער די שאלה איז, מ'דארף דא גיין שטאט א מינוט. וואס שטייט ביי נזיר? ווי איז די פסוק ביי נזיר? איינער קען מיך טרעפן די פסוק ביי נזיר? איך האב נישט דא די פסוק ביי נזיר, זיי האבן מיך נישט צוגעצייכנט. שאד, איך פלעג לערנען די אנדערע גמרא, די אנדערע גמרא איז געווען בעסער. רבי ישמעאל תנא, יא, ווייל ביי נזיר שטייט, איין מינוט. מצות כלל, חלות רקיקן פרט. דאס שטייט ביי נזיר, ווי שטייט דער פסוק? אדער דאס שטייט ביי תודה? דאס איז גארנישט, דאס רעדט פון די מילואים, דאס איז נישט helpful. יא. מצות כלל, חלות רקיקן פרט. קען זיין די מצות גייט ארויף די סל המצות. נו. כדי אויף די די נזיר'ס מצות. כ'ווייס נישט ווער וויל דא. ביי נזיר שטייט מצות. פיין. beautiful. beautiful. איז ביי נזיר אליין, איז ביי נזיר אליין איז דא א כלל און א פרט. beautiful. איז אויב אזוי דארף מען א לימוד. דער רבי שמואל גערעכט, שטייט דאך שוין בעצם אלעס ביי דארט. okay. די הייליגע משנה. השוחט את התודה. וויפיל אזייגער איז? Beautiful. ווען איז שחרית? אה! קען איך ענדיגן eight thirty. זאגט די הייליגע משנה. השוחט את התודה. לפנים ולחומה. Okay. לפנים, שוחט את התודה לפנים, ולחמה חוץ לחומה. So אונז ווייסט מען אז ס'דא די connection, די זיקה צווישן די לחם און די און די תודה געשעט ביי די שחיטה. איז אויב בשעת די שחיטה איז די לחם געווען חוץ פון די חומה, לא קדש הלחם. איז די לחם נישט געווארן קדוש. שחטו עד שלא קרמו פניה בתנור. אפילו קרמו כולם חוץ מאחד מהם לא קדש הלחם. אויב די שחיטה איז געווען פאר די חלות זענען געבאקן, איז אויך נישט גוט, ס'דארף זיין קרמו פניה בתנור. קרמו פניה מיינט אז ס'האט אנגעהויבן, ס'איז געווארן אביסל ברוינליך. איז ס'איז נאכנישט קיין, ניין, ס'איז די ערשטע layer וואס ווערט געבאקן, איז קרמו פניה בתנור. איז דאס דארף געשען, יא, דאס דארף געשען ווען? פאר די שחיטה, און אויב מ'האט געשחט'ן איז נאכנישט דא קיין לחם, אין קיין כהן. Finished, איז געענדיגט. זאגט די גמרא מאי חוץ לחומה? מאי חוץ לחומה? רבי יוחנן אמר חוץ לחומה איז בית פגי, אינדרויסן פון ירושלים. ריש לקיש אמר חוץ לחומה איז עזרה. Okay. Exactly, די שאלה איז ווי דארף עס זיין? דאס איז exactly די שאלה. דארף עס זיין אין די עזרה אדער דארף עס זיין אין ירושלים? ווייל again, לאמיר פארשטיין, אין קענסט באקן אינדערהיים, דארפסט נישט באקן אין די עזרה. אבער די שאלה איז אויב דו גייסט עס, ס'דארף זיין אין די בית המקדש ווען בשעת די קדושה גייט ארויף אויף דעם. דאס איז די שאלה דא, ס'איז א מחלוקת. לאמיר זען, די גמרא האפנטליך וועט מסביר זיין. ניין, ווייל ס'דארף זיין חלה, ס'דארף זיין מצות, ס'דארף זיין די לחמי תודה בשעת די שחיטה. אבער אויב ס'איז רוי האסטו נישט קיין חלות. ס'דארף זיין געבאקענע חלות אין די פלאץ ווי ס'דארף זיין בשעת די שחיטה. ווי דארף עס זיין? איך ווייס נישט. ס'איז נישט קיין נפקא מינה. ס'קען, בשעת די שחיטה דארף זיין אין די עזרה לחמי תודה. פיין, לאמיר זען. מאי חוץ לחומה רבי יוחנן אמר חוץ לחומה איז בית פגי ריש לקיש אמר חוץ לחומה איז עזרה ריש לקיש אמר חוץ לחומה איז עזרה בעינן על בסמוך. שטייט אז מ'שעכט די תודה אויף די לחם. וואס מיינט על בסמוך? רבי יוחנן אמר חוץ לחומה איז בית פגי אבל חוץ לעזרה קדוש ולא בעינן על בסמוך. די גמרא והא פליגי בחדא זימנא איז אלטע מחלוקת דתנן. שחט את הפסח, געוואלדיג, היינט! היינט! שחט את הפסח! יעצט איז שוין צו שפעט, אבער אין ירושלים איז שוין לכאורה צו שפעט יעצט, אבער אבער דעמאלטס איז נאר ניין איז נישט צו שפעט, די government וועט יעצט לאזן, ס'ווענדט זיך אין די ציונים כידוע, ס'ווענדט זיך נישט אין קיינעם אנדערש, איז יעצט ניין יעצט נאך בין הערביים, יעצט נאך בין הערביים, תמיד רבי ציבור. וואס? ביי אים האט מען געפועלט פערציג יאר צוריק שוין. איז איז אזוי, זאגט די גמרא, השוחט את הפסח על החמץ. מען לאזט אים נישט אריין. השוחט את הפסח על החמץ. איינער וואס שעכט א קרבן פסח אויף חמץ, וואס שטייט אין די תורה מען טאר נישט, דאס איז בכלל חמץ זבח דם הפסח, איז השוחט את הפסח על החמץ עובר בלא תעשה. רבי יהודה אומר, אף התמיד. אפילו די תמיד, any קרבן טאר מען נישט ברענגן, מנהג וועלכע תמיד? די תמיד של בין הערביים פון ערב פסח לכאורה. יא? יא. פארשטייט זיך. יא. מיט דעם. ואמר ריש לקיש לעולם אינו חייב, עד שיהיה או לשוחט, או לזורק, או לאחד מבני חבורה, אמו בעזרה. ווען איז מען עובר אויף אויף על חמץ דם זבחי? ווען? על, יא, דאס איז אויב דו האסט אין די עזרה מיט דיך א bagel אין דיין pocket, איז דעמאלטס האסטו א פראבלעם. אבער אויב דו האסט אינדערהיים א bagel, דאס איז א צווייטע מעשה. רבי יוחנן אמר אף על פי שאין עמו בעזרה. איז אויב אזוי די גמרא פארוואס דארף איך האבן די זעלבע מחלוקת? איז דאך פשוט אז אויב זיי ביידע טייטשן על, ער טייטשט יא בסמוך ער טייטשט נישט בסמוך, איז copy paste. זאגט די גמרא צריכא דאיתמר בהאי בחמץ און פסח. בעסער געזאגט, יא בחמץ און פסח, נישט אין חג המצות. כידוע אונז האבן דאך א גרויסע מערכה אין דעם. אז היינט איז פסח. היינט, י ד ניסן איז חג הפסח אין די תורה. אין לשון המקרא, י ד ניסן איז חג הפסח, און פון ט ו ביז כ א איז חג המצות. פארוואס הייסט היינט חג הפסח? ווייל היינט שעכט מען די קרבן פסח. איז היינט פסח, מארגן איז חג המצות. היינט נאכט איז ווי ביידע טרעפן זיך. היינט נאכט עסט מען די קרבן פסח מיט די מצות. איז דארט ווי פסח מיט מצה טרעפן זיך. אבער בעצם איז צוויי עקסטערע ימים טובים. פיין. איז אויב איינער האט אויף י ד איז אויב שטייט ביי ביי קומען רבי יוחנן דקא לייכט די סיבי סירי קוה אבל אין מקדש לחם איין ממוד ליל ריש לקיש. אה, דאס איז זייער גוט. דו ווייסט וואס רבי יוחנן זאגט אז ווען דו שטייסט אין עזרה און דו שעכסט א קרבן פסח ביסטו עובר בלאו, ווייל דו ביסט עובר די לאו, די לאו פון חמץ איז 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 איבעראל ווי דו ביסט גייסטו ארום מיט די לאו אויף דיין קאפ, און ממילא ווען דו גייסט אריין אין די עזרה מיט דעם לאו אויף דיין קאפ און דו שעכסט א קרבן ביסטו עובר אויף לא תזבח על חודש ששת החמץ זה ודם הפסח. אבער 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 די תודה אבער אין גיין מקדש זיין די לחם, ווי אזוי וויל רבי יוחנן פונקטליך אז דער לחם וואס באקט זיך ביי דיך אינדערהיים זאל נתקדש ווערן? פארוואס עפעס דער ברויט נישט די אנדערע ברויט? איז אויב דו ווילסט מקדש זיין לחם דארפסטו ברענגען די לחם אין די עזרה, שעכטן א קרבן תודה, איז דעמאלטס וועט די זיקה זיך שאפן צווישן די לחם און די תודה. איין ממילא איז שכש דאיסור בפנים קדוש אבער ראוי לא קדוש. ווי איז מען בא אויב ס'וואלט נאר געשטאנען ביי ביי די פסח'דיגע ענין איז מקום ריש לקיש ווייל שטייט על אף באחי המועד לא רבי יוחנן. קיצור ס'איז נאר דא איין סברה. אמאל איז דא צריכות וואס מ'מאכט ביידע וועגן. די צריכות מאכט מען אויף איין סברה און מ'מאכט אז מ'וואלט עס געמאכט פארקערט. וואס? דער וואס שעכט, לאמיר זאגן, שוחט א זורק. ביסט גערעכט, ס'איז א קרבן ציבור. איך רעד דאך. אבער די שאלה איז ווער איז עובר. ניין, ס'נישטא קיין חבורה, איך רעד פון די קרבן תמיד. וואס? נאכאמאל, ס'איז דא א מאן דאמר וואס זאגט אז אפילו די תמיד של בין הערביים, וואס שטייט דא? השוחט את הפסח על החמץ עובר בלא תעשה, רבי יהודה אומר אף התמיד, וואס מיינט אף התמיד? איז תוספות איז מעורר, ניין, תוספות רעדט פון עפעס אנדערש, תוספות רעדט, דאס, I'm sorry, איך גיי געבן א shout out פאר, okay, נישט יעצט, anyway, תוספות איז מעורר דאס וואס דו זאגסט, אז ביי די תמיד איז מען זיכער נישט עובר אויב איז דא איין איד וואס האט חמץ, פארשטייט זיך, מען מעג דאך האבן חמץ, אה ניין מען מעג דאך נישט האבן חמץ, אבער מען איז anyway נישט עובר, איז ווער איז יא עובר? איך וויל וויסן ביי די תמיד ווער איז עובר, די שוחט? מסתם די שוחט, די זורק, whoever ס'טוט די עבודה, ער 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 איז חייב. ניין, אויב ער האט חמץ, ווייל ער טוט די עבודה, אויב ער האט חמץ. יא, יא יא פיין, דאס האבן מיר אזוי געלערנט. איז גייען מיר ווייטער, איז האבן מיר געמאכט איז תניא כוותיה דרבי יוחנן השוחט את התודה לפנים ולחמו מחוץ לחומת בית פרקי לא קדש הלחם, די לחם דארף זיין אין ירושלים, די לחם איז דרויסן פון ירושלים, איז ווערט עס נישט קדוש, פארוואס? ווייל אלע קדשים קלים, און אויך די קלאר אין דעם איז די תודה און די לחם, איז דארף עס זיין אין ירושלים, איז אויב עס איז אינדרויסן פון ירושלים קען נישט ווערן קדוש ווי אזא מציאות, יעצט אבער אין די עזרה דארף עס נישט זיין. שחט עד שלא קם מפני ותנא מנן מדתנא רבנן על חלות לחם חמץ יקריב קרבנו על זבח מלמד שאין הלחם קדוש אלא אם כן קם מפני ותנא עס דארף זיין שוין געבאקן okay. ווי זעסטו פון דעם אז ס'הייסט שוין לחם I guess ס'הייסט לחם יקריב קרבנו על זבח מלמד שאין לחם קדוש אלא בשחיטת הזבח ווען ווערט דער לחם נתקדש? ווען שאפט זיך די זיקה? ווען שאפט די קדושה בעסער געזאגט אויף די לחם? די קדושה פון די קדושה פון די לחם איז בשעת די שחיטה. זבח תודת מלמד שמשוחט שלא לשמה לא קידש הלחם. okay. אפילו ס'איז כשר ולא לבם שם חובה, אבער ס'איז זבח זבח תודת מיינט אז ס'דארף זיין א זביחה לשם תודה. נאר אזוי גייט די קדושה ארויפגיין אויף די לחם. אבער אויב ס'איז נישט געווען קיין זביחה לשם תודה, איז דעמאלטס אפילו ס'איז כשר ולא לבם שם חובה, אבער נאכאלץ איז די קדושה פון די לחם איז נישט דא. תנו רבנן, יוצא ממצה נאה, ובמצה עשויה באילפס. ווען? וועלכע מצה רעדט מען דא פון? ענינא דיומא כפשוטו ממש, פאר די אידן וואס מאכן מצה באילפס, אילפס איז א frying pan, איז דא אידן וואס איך קען וואס מאכן מצות באילפס, און ס'איז לכאורה כשר לכתחילה, לויט די רמב ם, די ראבד קען זיין האלט אז נישט, אבער ס'איז לכאורה זיכער כשר, און ס'איז מהודר און ס'איז גוטע פיינע מצות, anyway, אויב איינער וויל קען איך אים אויסלערנען וויאזוי מ'מאכט עס, ער קען עס מאכן אין זיין אייגענע kitchen, איך נעם נישט קיין אחריות אויף די שלום בית מיט די ווייב, אבער חוץ פון דעם איז ער קען מען מאכן מצה אינדערהיים, און פארקערט קענסט מאכן צוזאמען מיט די ווייב, שלום בית, שלש נשים אופות, יא. איז תנו רבנן, יוצאים במצה נו, א אילפס א frying pan. ניין, חלילה, ווי קומט אריין oil? ניין, oil איז מצה עשירה, דאס קען מען אויך מאכן, מען קען עס עסן, מען קען עס עסן, מען קען עס עסן היינט, ניין, מען קען עס עסן ערב פסח, תוס' זאגט אז די גמרא זאגט אז די ירושלמי שטייט אז איינער וואס עסט מצה ערב פסח איז כבולע עריסותו בבית חמיו, יא, איז פארוואס? פשט איז אז ער קען נישט ווארטן. איז פרעגט תוס' און וואס זאל ער עסן? פשט איז אז ערב פסח טאר מען דאך שטייט ערב פסח טאר מען שטייט ניין די גמרא שטייט די משנה שטייט ס'דא מחלוקת רבי יוסי רבי יהודה ערב פסח און ערב שבת צו מען מעג עסן פון פון מנחה קטנה ביז די זמן רבי יהודה האלט אז נישט רבי יוסי האלט אז יא די זעלבע מחלוקת סיי ערב פסח סיי ערב שבת די הלכה איז אז כהלכות כרבי יוסי בערב שבת כרבי יהודה בערב פסח אז ערב פסח טאר מען נישט עסן דאס, זאגט די גמרא, אבער כאילו גיט אזוי קליינע מיני תרגימים מעג מען יא עסן, כלומר אפילו מען טאר נישט עסן, עס מיינט נאר ברויט, אבער מיני תרגימים מעג מען, פרעגט תוס' איך פארשטיי נישט, וואס די גאנצע מחלוקת, ברויט טאר מען דאך סייווי נישט עסן, ווייל חמץ מעג מען נישט עסן ווייל עס איז אסור, יא, תשביתו, אך, מען מעג דאך anyway נישט עסן, מצה טאר מען נישט עסן, ווייל כבולע רשות בית חמור, איבער די גאנצע fancy מחלוקת, סתם א שאד די צייט, סתם גע waste יעדעמס צייט, ס'איז נישטא וואס עסן. זאגט תוס' מצה עשירה, אז מצה עשירה איז דאס מעג מען בעצם יא עסן, אבער מען טאר נישט קובע זיין א סעודה אויף דעם. דאס איז די, טאר נישט קובע זיין א סעודה. מען מעג עסן מצה עשירה, נאר נישט קיין שיעור קביעת סעודה. און ממילא מען זאל וויסן, מען מעג עסן, דער וואס עסט מאשין מצות, איז דא לרוב מאשין מצות פון עג מצות מיט די מיני זאכן, יאכלו עניים וישבעו, אבער ווער וויל מאכן באילפס קען מאכן, אבער דעמאלטס ניין, ער קען עסן מאשין מצות פון עג מצות, ס'איז דא מאשין מצות מצה עשירה, אזא מין מצה וואס אין אדם יוצא ידי חובתו דאס מעג מען עסן. יא, נישטא קיין bakeries וואס טוען דעם. וואס? יא, מ'קען יא, אוודאי אוודאי. און ווי זעמיר אונז דא? תנו רבנן יוצא מצה נו, און מצה עשיה באילפס. מצה הנה, מצה הנה, שטייט דא. מאי מצה נו? אמר רב יהודה אמר שמואל, כל שפורסה, ואין חיטים נמשכין הימנו. יעצט, וואס מיינט דאס? so נו מיינט לכאורה רוי, יא אזוי ווי די לשון הפסוק פון רוי, איז ער גייט דיך דא געבן, וואס הייסט יוצא ממצה נו? איז ער גייט דיך זאגן at וועלכע point, meaning אפילו דו זעסט א מצה וואס זעט דיך נישט אויס ווי עס איז מי יודע מה, אבער אויב דו ברעכסט עס אויף און עס איז נישטא קיין חיטים נמשכים, און נעם א שטיקל טייג, לאמיר גיין all the way to the extreme, גאנץ טייג איז איין גרויסע חיטים נמשכים, די מער געבאקן ס'ווערט די מער קענסטו עס clean ען אזוי, יעצט איינמאל עפעס איז שוין געבאקן אינגאנצן, נעם א שטיקל ברויט, יא נעמסט א שטיקל ברויט און די עפענסט עס אויף איז ס'בלייבט נישט דארט הענגען פאר א יאר צייט, ער לאזט זיך ער לאזט זיך צוטיילן רואיגערהייט, איז דאס עפעס איז געבאקן, עפעס איז געבאקן קען מען צוטיילן, עפעס וואס איז אזוי ווי א פיתה, א פיתה עפענסט עס אויף, נישטא קיין חיטים נמשכים, ס'איז געבאקן. יעצט דאס איז יוצא מצה הנה דאס דאס איז ביי פסח, אמר רבא, יעצט די וועלט מיינט אז אונז לערנען נישט די ריכטיגע דף, אבער דא שטייט אז אונז לערנען היינט די ריכטיגע דף, אזוי שטייט דא, כ'מיין וואס זאל מען טון? ניין ווייל ס'דא וואס מיינען אז אונז זעמיר שלעפערס. ללמדך אז דאס איז די ריכטיגע דף. פיין. איז אמר אמר רבי יהודה אמר שמואל כל שבח רבי יוחנן. אמר רבי חנינא לחם בתודה. פשיטא, הכא לחם כתיב הכא לחם כתיב. אויב דאס מיינט לחם, דאס מיינט געבאקן. און אויב ס'איז חיטים נמשכים איז נישט קיין לחם, ס'איז רוי, און ממילא פשיטא. וואס מיינט לענין לחם בתודה? לענין לחם בתודה. אז אויב ס'איז נאך דא חיטים נמשכים לכאורה, און בשעת די שחיטת הפסח, I'm sorry בשעת די שחיטת התודה, איז דעמאלטס איז עס איז די קדושה גייט נישט ארויף די ברויט. יא לכאורה דאס איז מיינט צו זאגן. מהו דתימא, היכא דאמר רחמנא, שלא יטול פרס. והא כמאן דפריסא דמיא, קא משמע לן. okay, וואס הייסט? איין מינוט. כ'פארשטיי נישט וואס ער זאגט דא. ער זאגט דא אז אפילו חוט איז נישט חוטים נמשכים. נישט קלאר וואס ער זאגט, איין מינוט. נאכאמאל. אה, נאכאמאל, איך וואלט געוואלט מיינען אז אפילו ס'איז נישט חיטים נמשכים איז עס נאכאלץ פסול. פארוואס? ווייל ס'איז נישט גוט געבאקן איז איז עס איז עס וועט זיך עס צוברעכן כאילו, און ממילא איז אפילו ס'איז נישט חיטים נמשכים איז מען נישט יוצא מיט דעם, קא משמע לן, לחם לחם אז ס'איז יא גוט. איתמר, תודה ששחט על שמונים חלות. אה דאס איז א געשמאק גמרא, חזקי קען די גמרא. חזקי לערנט יעצט קידושין. יא? איתמר, תודה ששחט על שמונים חלות. אויך חזקי אמר, יא? מען ווייסט אז חזקי קען די גמרא. ווער איז די אנדערע חזקי? ער לערנט אויך קידושין? אה, איז איז אזוי, איז תודה ששחטה על שמונים חלות. יעצט וויפיל חלות דארף א תודה? פערציג. איז איז די תודה ששחטה, דו קענסט יענע גמרא? קענסט יענע גאנצע עמוד מעשה בהמה די רשי דארט? okay okay איז, ניין ס'איז א ביטערע עמוד דארט. איז לא איז אזוי. חזקי אמר, קדשו ארבעים מתוך, איינער איינער וואס איז דא געשען? מ'דארף פערציג חלות. און דער חכם האט געברענגט אכציג. ער וויל אכציג. יעצט די שאלה איז אזוי, אכציג איז נישט דא אזא option. דו קענסט נישט מאכן אכציג. די שאלה איז וואס געשעט יעצט אבער. האסט געברענגט אכציג, נאר פערציג. אונז קען מען נאר גיין פאר פערציג. איז דאס געברענגט אכציג, וואס גייט, די שאלה דא איז אזוי. וואס איז די שאלה? איז חזקי אמר, קדשו ארבעים מתוך שמונים, אז פערציג פון די אכציג גייט ווערן קדוש. רבי יוחנן אמר, לא קדשו ארבעים מתוך שמונים, ס'איז גארנישט געשען דא, האסט נישט קיין לחם בכלל. אמר רבי זעירא אזוי, הכל מודים היכא דאמר ליקדשו ארבעים מתוך שמונים קדשו, אט ס'איז פשוט. אויב ער האט געברענגט אכציג און ער האט געזאגט אז איך בין א פרומער, און איך האב נערוון, אז נישט אלע זענען גוט געבאקן, נישט אלע זענען גוט, און ממילא, יא דאס איז פשוט אז ס'גייט זיין אזעלכע מענטשן, דארף זיי ארויסשטויסן פון די בית המקדש by the way. דעמאלטס איז דער בית מקדש סובל אלע מיני אידן. איז ער געברענגט אכציג, ווייל ער האט נערוון. און און ער זאגט אזוי, just in case, אבער איך וויל נישט אלע אכציג זאלן ווערן קדוש, איך וויל ליקדשו ארבעים מתוך שמונים. no problem, שיהיה. וואס אויב ער זאגט להדיא אל יקדשו ארבעים אלא אם כן יקדשו שמונים, לא קדשו. דאס איז זיכער אז אויב דו ברענגסט און דו זאגסט איך וויל ברענגען א תודה פון אכציג חלות זאגט מען אים הער מיך אויס משה רבינו האט נישט געגעבן די option און ממילא גיי ארויס פון דא דריי נישט קיין קאפ. פיין. כי פליגי בסתמא, איינער האט אריינגעברענגט אכציג אנשטאט פערציג. מר אמר סבר לאחריות קא מכוון. איין חזקי האלט ער געברענגט just in case. און ממילא just in case, okay. ער מיינט זיכער נאר על צד היותר טוב. מר סבר לקרבן גדול קא מכוון. ער וויל זיין large, רבי ישעי' בר' משה. רבי ישעי' בר' משה איז נישט די option. אונז האמיר נישט די option. אונז האמיר א אונז האמיר א option פון פערציג, דו קענסט נישט ברענגען large, נישט דא אזא זאך. ממילא, זאגט רבי יוחנן, ווערט גארנישט קדוש. אביי אמר, כולי עלמא אחריות קא מכוון. וואס נעמט ער דא ארויס? מען נעמט ארויס די אחריות קא מכוון. כולי עלמא בכלי שרת מקדשין. ער לייגט צו לקרבן גדול קא מכוון? פיין, רשי זאגט אזוי, אביי אמר כולי עלמא קרבן גדול קא מכוון. ובכלי שרת מקדשין שלא מדעת קא פליגי. okay. מר סבר כלי שרת מקדשין שלא מדעת? מר סבר כלי שרת אין מקדשין שלא מדעת? okay, so אויב וועסטו האלטן כלי שרת איז מקדש שלא מדעת. איין מינוט, וואס איז יעצט געשען? די כלי שרת איז מקדש שלא מדעת. וואס מיינט דאס? פשט איז, די כלי שרת איז מקדש שלא מדעת מיינט אז ווען איך שעכט א קרבן, דער סכין, וואס דאס איז דער נושא דא, ער איז מקדש אלע relevant ענינים פאר די קרבן. ס'איז פשט איז אז איך דארף נישט צוקומען צו דיך. ווען דו ווען דו שעכטסט די בהמה, איז דעמאלטס די כלי שרת איז מקדש שלא מדעת, אן דיין דעת. איז אויב אזוי גייט automatically קדוש ווערן 40. אבער אויב דו האלטסט אז כלי שרת איז נישט מקדש שלא מדעת, און ממילא דארף מען צוקומען צו דיין דעת, און דו האסט דאך א פאררוקטן דעת, און ממילא איז דא דא א פראבלעם. איז דאס מחלוקת רבי יוחנן און חזקיה. ר' פפא אמר, כולי עלמא מקדש כלי שרת מקדש שלא מדעת. והכא בסכין קמיפלגי, מר סבר סכין מקדשת ככלי שרת, און מר סבר סכין כיון דלית ליה תוך אינו מקדש כלי שרת. און ממילא אפילו דו האסט האלטן אז כלי שרת אינו מקדש שלא מדעת, אז אז כלי שרת מקדש שלא מדעת, דא דא I guess איז נישט דא די כלי שרת וואס זאל עס טון פאר דיך, ווייל א סכין איז נישט קיין כלי שרת, און ממילא איז מען ווייטער stuck מיט דיין פאררוקטן דעת, און ממילא איז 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 זיין א פראבלעם. איכא דאמרי ר' פפא אמר כולי עלמא כלי שרת אינו מקדשין אלא מדעת. פארקערט, עס איז די זעלבע זאך, הכא בסכין קמיפלגי די גמרא זאגט אלימא מכלי שרת, אף על גב דלית ליה תוך מקדשא, משא"כ בסכין לא אלימא, לימא כלי שרת, פשט אזוי, לעולם האלט מען אז א כלי שרת איז נישט נאר מקדש מדעת, נאר ס'קען זיין אז א סכין איז בעסער פון כלי שרת, און ער איז מקדש שלא מדעת. פיין. ושלום, האבן מיר געלערנט א בלאט היינט, איז א מורא'דיגע בלאט א שמייכל פון הימל אפילו מ'איז אונטערשטעליג, ערב פסח לערנט מען א בלאט, אונזער נושא, חוטים נמשכים, און מצה עשויה באילפס, די אויב מ'זאל מאכן באקן היינט כשר, די אמת איז ערב פסח מצות, דא מיינט עס א joke, אין אשכנז האט מען געהאלטן אז מ'איז נאר יוצא פסח מיט ערב פסח מצות, און רש"י און די רוקח און אלע אשכנזישע פוסקים האלטן אז מצה וואס מ'באקט נישט ערב פסח איז פסול. פסול, איז מען פסול, און מען קען נישט יוצא זיין די כזית פסח ביינאכט. יעצט, די אידן וואס גייען נישט באקן ערב פסח מצות, ערשטנס אויב זיי קענען זאלן זיי באקן, און אויב נישט, זאל פיין, שולחן ערוך געפסק'נט אז מען קען יוצא זיין מיט אנדערע מצות. ערשטנס פאר די אידן וואס גייען נישט באקן ערב פסח מצות. ניין, ס'איז פאר מענטשן וואס גייען נישט, איז זאלן אליין באקן די מצות מצוה. אזוי ווי דו בינדסט זיך אוודאי אליין דיין ציצית. און דו ביסט אליין דיין לולב, און און ווייל די חביבות המצוה בויסט אליין דיין סוכה, ווייל דו ווילסט אליין מקיים זיין די מצוה, און מאכסט נישט קיין שליח, מצוה בו יוצא מבשליחו, און אוודאי מאכסטו עפעס א מאכל אליין פאר שבת, ווייל חביבות המצוה, און האסט זיכער אליין בודק חמץ געווען, און אליין געמאכט די קאר, ווייל ס'איז דא א חביבות המצוה, א איד וויל אליין מקיים זיין א מצוה וואס ער האט, און און פיין, ושלום.